asa Marieta igongoro ku Rafael kwa ne chinguru ake asa Marieta igongoro ku Rafael endo songo endo mumenye aiga Nyamataro ekinyore keiga nekiane lero ntubate gituo kya IBC ga abantu baita bagakora abana baita bake bagakora registration yaiga then harorira abantu bagocha asobonge kagete kurumambia twarira abantu zaidi ya 30 plus ukira bono iga lakini gaita abantu bane ya the way coming ndabo bate chikura chinyinge seitaiga ngagete unegese seketara mono abana mbare mechimaiga abange batarachika oikera kubwata chikure chiga nare kwamba saisinga abantu baito bataiya abana bache asobonge aiga segetuo gitu kya Nyamataro St. Mary's St. Joseph so that babwata chikure chinyinge so that bakanyora abarai bengencho egento kende narora kibwata challenge kidogo abarai mbara bake bakurugi chikura kero kende bakobeka abantu nebitabwa irinde banya kolika ne banyore commission yabo lakini naka batainga tikatwaterane aso karamo berese chinyinge abantu bachikura chinyinge tutwa namba chinyinge tutwa chakara barai batutagete